here mā, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī, tā te Atua i arataʻi mai ia tātou i roto i te pū nei, te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru ia tātou, e ʻoutou atoʻa, tē ʻāpeʻe tāmau mai nei i tā tātou nei haʻapurororaʻa parau, nā tātou, nā roto ā i te arataʻiraʻa a tō tātou Atua i teie nei mahana ʻāpī. ʻOutou atoʻa, tei roto i te mau motu atoʻa, e i terā vāhi, terā vāhi, ʻaore rā, i te mau motu atoʻa o Tuhaʻa Pae mā, Raro Mataʻi mā, ʻaore rā i Nuʻuhiva mā, e Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na i te aroha o tō tātou Atua i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i tā ʻoutou nei mau roro uira, i te internet, ʻia ora na i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī nei. ʻOutou atoʻa tei roto i te fare tūtūraʻa maʻi, roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā, i niʻa ānei, roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. ʻIa ora na maitaʻi ʻoutou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻo tā te Atua i fārerei ia tātou i teie nei mahana, nō te ʻāparau-faʻahou-raʻa i te mau parau o tāna i vaiiho mai ia tātou i teie nei poʻipoʻi. I teie nei taime, i rotopū ia tātou, te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī. ʻOia, te tuahine Ana, ʻia ora na, i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i te taeaʻe Anselme. ʻIa ora na maitaʻi i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, terā vāhi, terā vāhi, ʻati aʻe o Pōrīnetia, e ʻati aʻe te ao tāʻatoʻa nei. Māuruuru i te Atua i tō tātou fārereiraʻa, e ʻamuhia tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa nā tātou, i tāna parau i raro aʻe i tāna arataʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tae noa atu i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na atoʻa tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. ʻOia ia, tuahine Ana, ʻia ora na, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te tau hora tā tātou e rātere atu. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou atoʻa, mau taʻata tupu, mau hoa, mau fētiʻi, e mau taeaʻe, mau tuahine, e peʻe mai nei te mau tuatāpaparaʻa. E nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi i te parau mau nāna, ʻo tāna rā hoʻi parau, te parau mau. Māuruuru maitaʻi. E hou tātou ʻa rave mai ai tā tātou mau tuatāpaparaʻa parau i teie nei taime. E nā tō tātou ia ʻorometua Freddy e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. Nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi nō tātou tātaʻitahi i teie nei mahana. ʻOia, e pure tātou. ʻOia mau, ʻApā, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tō mātou Metua i te ao ra, ʻia raʻa e faʻahanahanahia ʻo ʻoe, e tō ʻoe ra iʻoa i teie mahana ʻāpī. Māuruuru ā nō te fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei nō mātou pāʻatoʻa e mau tamariʻi nā ʻoe, tā ʻoe e hinaʻaro nei e haʻapiʻi, e patu ia mātou i roto i terā huru maitaʻi roa nō ʻoe. Nō reira, nō te reira, parahi mai tō ʻoe Vārua i rotopū ia mātou, i roto roa ia mātou te tahi, te tahi, i roto i te mau parau atoʻa tā ʻoe e tuʻu i roto i tō mātou ʻāʻau, e tā mātou e haʻapūroro i te reira. E riro te reira e maitaʻi nō mātou pāʻatoʻa, e nā niʻa aʻe i te reira, e hanahana nō ʻoe, e nō ʻoe anaʻe ra. Tā mātou ia aniraʻa ia ʻoe nā roto i te pure i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou pure. Mai te peu tē vai ra tō tātou mau manaʻo pāturu ānei i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaore rā, manaʻo faʻaitoitoraʻa, manaʻo uiui ānei. Teie tā tātou nūmera, 40 45 59 e 60. Mai te peu ē, tē hinaʻaro atoʻa ra ʻoutou e fatafata mai tō ʻoutou mau manaʻo nā niʻa hoʻi tā ʻoutou mau roro uira, nā tō tātou ia taeaʻe Mauna e haʻapaʻo mai i te reira. ʻEfetia, te ʻōmuaraʻa ia nō tā tātou tuatātoru, te ʻūrei ʻātete, tetepa 2023. I te mau tumu parau rahi aʻe nō teie taʻatoʻaraʻa ʻāpī, nō te tuatāpapa ʻāpī, hōʻē hepetoma, hōʻē tumu parau, nō te mea hōʻē noa hora tā tātou e hōroʻahia mai i te roaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa parau. E tā tātou ʻīrava tā tātou e tuatāpapa mai i teie hepetoma, e haʻapiʻiraʻa piti ia tā tātou i teie nei hepetoma. Tā tātou ʻīrava tāmau, e nā tō tātou ia taeaʻe Anselme, e taiʻo mai tei roto ia i te Efetia pene 1, ʻīrava 3. Māuruuru. ʻOia mau, Efetia pene 1 te ʻīrava 3. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua, te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. ʻO tei haʻamaitaʻi mai ia tātou nei i te mau maitaʻi atoʻa o te vārua i te ao ra i te Metia nei. Terā tā tātou ʻīrava. Māuruuru maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nā roto ā i tāna taiʻoraʻa parau i teie nei taime nei. E ʻorometua Freddy, nehenehe ʻoe e review mai tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i te roaraʻa o tā tātou tuatāpapa mai i te hepetoma, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana nō teie aniraʻa, ʻia haʻapotohia atu, ʻaore ʻia rohia mai te mau manaʻo rarahi, tā tātou i tuatāpapa mai i roto i te tumu parau nō te hepetoma, e te tumu parau nō te taʻatoʻaraʻa o te hepetoma. Pāturuhia mai te ʻīrava i taiʻohia iho nei i roto i te Efetia pene 1 te ʻīrava 3, te tumu parau, tē nā ʻō ra ia te Metia i te tumu o te ʻōpuaraʻa nehenehe nui a te Atua. Te Metia i te tumu roa, i rōpū maitaʻi i taua ʻōpuaraʻa nehenehe mau a te Atua ra. Te manaʻo, terā ia manaʻo, nā roto i te ʻohipa tā te Atua i rave, nā roto ia Ietu nō tātou, hou te tumu o teie nei ao, tē faʻaitoito mai nei Pauro ia tātou, ʻia roaʻa paʻi ia tātou terā ʻāʻau mehara, terā ʻāʻau ʻite i te haʻamaitaʻi, te haʻamāuruuru i te Atua, nō taua mau maitaʻi atoʻa ra, i te ao ra, tāna i faʻataʻa nō tātou, hou te tumu o teie nei ao nō tātou. Te haʻapiʻiraʻa mātāmua, te manaʻo mātāmua tā tātou i tuatāpapa mai, terā ia, nā roto i taua ʻōpuaraʻa ra i niuhia e te Metia, ʻua māʻitihia paʻi tātou, e ʻua fāriʻihia tātou e te Atua nā roto i te Metia, ei mau taʻata moʻa. ʻOia hoʻi nā roto i te Metia, hou te tumu o teie nei ao, hāmani mai e te Atua ia tātou, ʻia hāmani mai rā te Atua ia tātou, tōna manaʻo, ʻia riro ia tātou ei feiā moʻa, e te hapa ʻore i mua i tōna aro, ʻa tahi e ʻa piti, ei mau tamariʻi tāvai nāna. Tā tātou ia haʻapiʻiraʻa mātāmua roa paʻi i tuatāpapa mai, e inanahi nei, te tumu parau, tē nā ʻō ra ia, te tahi faʻaoraraʻa hoʻorahi, te auraʻa, i roto paʻi i te parau nō tā Ietu i rave, ei rāveʻa paʻi tātou e hoʻo faʻahouhia mai, e hoʻi faʻahou mai tātou i te Atua ra, te hoʻo i hōroʻahia, te tahi ia hoʻo rahi, e ʻa piti, te manaʻo ia nō tā te Atua faʻaʻoreraʻa mai tā tātou hara, mea faʻaʻore noa paʻi, ʻaita ʻōna i tītau mai, ʻaita hōʻē noa faʻahoʻiraʻa atu ia tātou, maoti rā, mea hōroʻa-noa-hia mai taua faʻaʻoreraʻa hara ra. Teie nei, ʻua ʻite hoʻi tātou, ʻua taiʻo mai tātou i te tahi nau ʻīrava riʻi mātāmua roa, nō teie paʻi ia tuatāpaparaʻa inanahi nei, tei roto ia i te Efetia, pene 2, ʻīrava 1 tae roa mai te ʻīrava 3, tāʻu ia e taiʻo atu i teie nei. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro i te pāpaʻiraʻa atu i tō Efetia, i roto i teie pene, ʻo ʻoutou tei faʻaorahia e te Atua, ʻo tei pohe i te hara o te ʻino ra. ʻO tō ʻoutou ia haereʻa i mūtaʻa iho ra, tā tō teie nei ao ra, tā te ariʻi mana o te reva nei, te vārua e ʻohipa pūai i teie nei i roto i te feiā faʻaroʻo ʻore ra. E ʻo tātou atoʻa hoʻi i te ʻāmui-atoʻa-raʻa i roto ia rātou i mūtaʻa iho ra, i te hinaʻaro o te tino ra, i te faʻatupuraʻa i tā te tino, e tā te ʻāʻau hinaʻaro ra, e i fānau mai hoʻi tātou ei tamariʻi ririhia, mai te tahi pae atoʻa ra. Tē faʻaʻite mai ra ʻo Pauro i tō Efetia, e ia tātou, tō ʻoe ʻua tano te parau nō tātou i teie mahana, e terā tō tātou huru mau, hou paʻi ia tātou, e fārerei mai ai te Metia, tauihia mai ia, fāriʻi ia tātou, e riro mai tātou mau tamariʻi nā te, terā tō tātou huru i mūtaʻa iho ra, e feiā tātou, e mau tamariʻi ririhia, e mau taʻata tātou nō te pohe, i roto i te reira tiʻaraʻa taʻata nō te pohe, ʻaita tā tātou e rāveʻa, ʻaita hōʻē tā tātou e rāveʻa e ora ai, ʻaita e rāveʻa, nō te mea, tē nā ʻō ra i roto i te Itaia, pene 64, e te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, Mai te peu ē, e tiʻa atu tātou i mua i te Atua, nā roto paʻi i te mau ʻohipa maitataʻi atoʻa tā tātou e rave manaʻo ra e fāriʻi mai ai te Atua ia tātou. ʻAita, tē nā ʻō ra, tā tātou parau tiʻa ʻua riro ia mai te tahi ʻahu viʻiviʻi ra, mai terā ʻahu e faʻaruʻe-noa-hia, ʻaita tōna faufaʻa, e nehenehe ai tātou e faʻatiʻahia atu i mua i te aro o te Atua e feiā parau tiʻa. Te hōʻē mahana, tē haere atu ra, tē haere mai ra te hōʻē taʻata ʻāpī, e ani iā Ietu, e aha paʻi te tahi ʻohipa maitaʻi tāna e au ʻia rave, e noaʻa iāna te ora mure ʻore. E parau atu ra Ietu ē, nō te aha ʻoe e haʻamaitaʻi mai ai iāʻu, nō te mea tē parau atu ra teie taʻata ʻāpī ē, te ʻorometua maitaʻi. Nā ʻō atu ra Ietu, e aha paʻi te tumu ʻoe i haʻamaitaʻi mai ai iāʻu? E te tumu, Ietu i parau atu ai, nā ʻō atu ra Ietu, nō te mea, hōʻē noa ra tei maitaʻi, te Atua anaʻe tei maitaʻi, te auraʻa ra, tē haʻapāpū faʻahou mai ra ia te ʻīrava, ʻaita hōʻē aʻe ʻohipa maitaʻi aʻe tā te taʻata e nehenehe e rave, e ora ai ʻōna, ʻo te Atua anaʻe tē ʻite i te rave i te mea maitaʻi, e ʻo tāna ʻohipa anaʻe ʻo tē riro ei mea maitaʻi, e ora ai te taʻata nei. E taua ʻohipa ra, ʻia tae ia i te tumu parau nō inanahi nei, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, maoti rā, te toto ia, ʻia taiʻo ia tātou i roto i te pene 1, ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi nōna i noaʻa ai te ora ia tātou i tōna ra toto i te hara i faʻaʻorehia nei, nō te rahi o tōna ra aroha mau. E haere mai tātou i roto i te ʻīrava 8, te reira te haʻapāpū maitaʻi ra, ʻia ora hoʻi tātou i te aroha mau ra, nā mua roa. E tō tātou pae, te faʻaroʻoraʻa atu ia, te fāriʻiraʻa atu, nā roto i terā tiʻaturiraʻa, e ʻoia mau, te Atua hoʻi, tē nehenehe e faʻaora ia tātou, tē hinaʻaro e faʻaora ia tātou, e te reira, nō te rahi faito ʻore o tōna aroha. E teie nei, e aha paʻi te rahi o te reira aroha i tō tātou, terā ia tā tātou, te piti o te mea, ʻo te piti paʻi o te manaʻo, terā ia, ʻoia i faʻaʻore mai tā tātou hara, mā te ʻore roa e ani mai tātou i te hōʻē, nā hea paʻi, i te hōʻē paʻi ia, hōʻē faʻahoʻiraʻa atu, e faʻaʻore mai ē, ʻaita, mea hōroʻa-noa-hia mai te faʻaʻoreraʻa hara, mai tā Ietu hoʻi e parau ra i niʻa i te tātauro i Kalivari, nā ʻō atu ra e Pāpā, e faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, tē hāmani atu ra te taʻata iāna, tē parahi atu ra te taʻata iāna, e haʻapohe roa iāna, tāna rā faʻahoʻiraʻa, nō niʻa i tā te taʻata e rave atu ra, Pāpā, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, nō te mea, ʻaita rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave ra. Nō te mea, nā hea parau na, ʻua rāmāhia rātou, ʻua tauirohia tō rātou feruriraʻa e Tātani, ʻua haʻavarehia, te auraʻa ra, e feiā ia tei roto i te ʻati rahi, eʻita paʻi e nehenehe, eʻita e nehenehe ʻia faʻaʻati atu ā, ʻia hāmani ʻino atu ā, mai te peu e nā reira rā, hōʻē ā ia huru te Atua e Tātani, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaita rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave ra. E nō reira, nō te ua mau maitaʻi atoʻa ra tā te Atua i rave nō tātou, ʻaita atu hoʻi e faʻaotiraʻa nō tātou, tā Pauro e faʻaitoito mai ra, maoti rā, ʻia haʻamaitaʻi tātou iāna, nō taua mau maitaʻi atoʻa ra, tāna i faʻaau ātea nō tātou i roto i te Mesia, e riro mai tātou i teie mahana, feiā ʻāiʻa nō tōna ra pātireia. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i tā tātou nei mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou i nā mahana e piti. E haere tātou i mua i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei mahana. Mai tā ʻoe hoʻi i taiʻo ra i ʻāruʻe ra, te Mesia i roto pū roa i te ʻōpuaraʻa nui a te Atua. E aha mau te ʻōpuaraʻa a te Atua nō te hopeʻaraʻa mau o te mau tau? E aha tāna, e aha paʻi tōna rahiraʻa? I roto i te Efetia, e taeaʻe Anselme, e pene 1 ʻīrava 9, e tae noa atu e 10, nehenehe ʻoe e taiʻo mai. Efetia, pene 1, e nā te ʻīrava 9 mai tātou i te taiʻo. E ʻua faʻaʻite mai ia tātou i te parau ʻaro o tōna ra hinaʻaro, tōna ra manaʻo hāmani maitaʻi i ʻōpuahia e ana i roto iāna iho. ʻĪrava 10, e ʻia tae i te tuʻuraʻa parau i te hoperaʻa mau o te mau tau ra. E ʻāmui ai ʻoia i te mau mea atoʻa i te Mesia ra, tō te raʻi, tō te ao nei, e iāna. Terā ia tā tātou ʻīrava e hōroʻahia mai, mai te mea rā, e roto i tā ʻoe uiraʻa, e aha te ʻōpuaraʻa a te Atua. E te pāhono ra te mau ʻīrava, ʻua hinaʻaro te Atua i te faʻaʻite mai ia tātou i te parau ʻaro. Parau ʻaro, e parau ʻitea-ʻore-hia e te taʻata nei, e parau ʻimi-atoʻa-hia paha e te taʻata nei, e parau moʻe rā teie parau i teie taime nei, nō te mea, e au ʻia tuatāpapahia. E ʻia hiʻo mai tātou i teie parau ʻaro, nō hea mai? E parau ʻaro, ʻo tōna ra hinaʻaro, te hinaʻaro o te Atua Metua, e tōna ra manaʻo, hāmani maitaʻi i ʻōpuahia e ana i roto iāna iho. Nō reira, teie parau ʻaro, e parau ʻite-ʻore-hia e te taʻata, te Atua rā, teie hinaʻaro ra, e faʻaʻite mai ia tātou i te taʻata nei, e aha tāna faʻanahoraʻa, e aha tāna ʻōpuaraʻa, e aha tāna arataʻiraʻa, e aha te faʻaotiraʻa nō te ʻohipa tāna e ʻōpua nō tātou. E roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, e ʻia tae i te tuʻuraʻa parau i te hoperaʻa mau o te mau tau ra. Teie nei, e hinaʻaro te Atua ʻia faʻaʻite i te taʻata nei, e aha te mau ʻohipa tāna e ʻōpua, tāna e faʻatupu, e tae roa atu i te hopeʻa o te mau tau e ʻōpaniraʻa. E tē nā ʻō ra, e ʻāmui ai ʻoia i te mau mea atoʻa i te Metia ra. Tō te raʻi, tō te ao nei, e iāna. Nō reira, te ʻōpuaraʻa tā te Atua, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻitehia mai, nā roto i te mau parau ʻaro, tē au ia tātou ʻia tuatāpapa, ʻia heheu, ʻia ʻimi, e nā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻite mai te reira ia tātou. E ʻeiaha rā nā roto i tō tātou ʻaravihi taʻata, tō tātou tuatāpaparaʻa paha e tau matahiti i te haʻapiʻiraʻa, nā te Atua rā te reira e faʻaʻite mai. E te pūʻohuraʻa nō te reira mau mea atoʻa, e te pae hopeʻa o terā ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, e ʻāmui ai ʻoia i te mau mea atoʻa i te Metia ra. ʻOia hoʻi, tō te raʻi, tō te ao nei, e iāna. Tei roto anaʻe ia Ietu, e nehenehe tātou e ʻite, e aha te mau ʻohipa e faʻanahohia te Atua, nō roto i te oraraʻa i niʻa i te raʻi, hai te reira te Atua e pārahi ra, e tō te fenua nei, tā tātou e hepohepo nei, e nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻite, e aha tōna hopeʻaraʻa, e aha tōna tātararaʻa, mai te reira mau pūʻohuraʻa manaʻo taʻatoʻa te parau e ʻimihia nei te taʻata, tei roto anaʻe ia Ietu, e ia Ietu Metia, e ʻaita atu. ʻAita e vāhi ʻē, tei roto anaʻe ia Ietu. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. ʻOrometua, ʻua ʻite au tē vai atoʻa ra ʻo ʻoe manaʻo i niʻa i teie nei ʻīrava i taiʻohia mai e tātou. Te parauraʻa ia, te ʻōpuaraʻa a te Atua, teie parau ʻaro. Tē vai ra tō ʻoe manaʻo haʻamāramarama faʻahou atu ā nō tātou teie poʻipoʻi. E, huru e te manaʻo e roaʻa mai ra i roto i te ʻāʻau terā ia manaʻo haʻamāuruuru paʻi i te Atua, haʻamaitaʻi i te Atua, i te mea, taua parau ʻaro ra, ʻōna anaʻe paʻi te ʻite, e ʻua riro te reira ei pārururaʻa paʻi ia tātou tāna mau tamariʻi, mai te peu noa atu, e ō mai paʻi te tahi ʻenemi, te tahi manaʻo, te auraʻa ra, tē vai noa ra ia terā parau ʻaro, tā te Atua i faʻataʻa maitaʻi, nō tāna mau tamariʻi, ʻia fifi noa atu tāna mau tamariʻi, tē vai ra tāna faʻanahoraʻa, ʻōna anaʻe te ʻite, e māuruuru i te Atua i te nā reira raʻa, nō te mea i nā reira ai ʻōna, nō te taʻa maitaʻi ra ia, nō tōna ia manaʻo ia tātou nei, mai te peu noa atu e hāmani-ʻino-hia mai tātou, e te hōʻē paʻi o te hinaʻaro e ʻaro atu i te Atua e haʻaʻino ia tātou, tē vai ra tāna faʻanahoraʻa, e ʻōna anaʻe te ʻite, e ʻo Ietu anaʻe, rāua anaʻe, i roto i te faʻanahoraʻa, nō te faʻaʻohiparaʻa i te reira, e te reira rā. E te taʻa maitaʻi atoʻa ra ia tātou i ʻō nei, e te manaʻo o Pauro ia, i te pāpaʻiraʻa a Pauro, tei tuʻu ra hoʻi Pauro, i roto i te parau, nō te ʻohiparaʻa, nō te ʻohiparaʻa o nā mero toʻotoru, o te toru tahi, te Atua hoʻi i niʻa, te Metua, nāna e faʻaue, nā te Tamaiti e rave, e nā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu roa, i roto roa i te oraraʻa o te taʻata, i roto roa i te huru o te taʻata, terā faʻanahoraʻa, ʻōpuaraʻa, tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia roaʻa faʻahou mai te taʻata, mai tōna hoʻi hāmaniraʻa mai te taʻata, ʻia au i tōna huru, e ʻia au tātou i tōna huru, e tōna hōhoʻa, e nō te faʻaʻite i tōna hanahana i mua i tō te raʻi e te fenua, ʻoia hoʻi, te parau, e aroha te Atua, e Atua aroha noa, e Atua parau-tiʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, teie mau haʻamāramaramaraʻa, haere ā tātou i mua. I roto i te ʻōpuaraʻa, hopeʻa mau o te mau tau, e toru tumu parau i hōroʻahia mai tātou i teie poʻipoʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻA tahi roa, te parau huna o tōna ra hinaʻaro, te piti, ʻo tāna ʻōpuaraʻa, te toru, te hōʻē ʻōpuaraʻa nō te hopeʻa mau o te mau tau. E aha te ʻōpuaraʻa hopeʻa a te Atua, i te ʻāmuiraʻa, i te taʻatoʻaraʻa o te mau vāhi atoʻa i roto ia Ietu. ʻOia nei, te ʻōpuaraʻa a te Atua. E hia e ʻitehia ai, e hia e noaʻa ai, e nā vai e faʻatupu i te reira. Maori rā, e te pāhonoraʻa, i au tā te ʻīrava e parau ra, tei roto te tāʻatoʻaraʻa, te faʻanahoraʻa a te Atua, Metua, i roto ia Ietu Metia, tāna tamaiti fānau tahi, tei haere mai, e faʻanahohia terā tereraʻa ʻohipa nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa i te ao nei. E tei roto i te reira faʻanahoraʻa ra, e ʻite tātou, ʻo Ietu Metia i hōroʻahia mai. E ʻohipa tā Ietu i rave, ʻua peʻe maitaʻi ʻōna te arataʻiraʻa a tōna Metua, te tītauraʻa a tōna Metua iāna i haere mai i te fenua nei. E nō reira tē ʻite ra tātou, roto i te mau pāpaʻiraʻa o te ʻEvaneria, te oraraʻa o Ietu, te mau taime atoʻa, tāʻatihia ʻōna. E ʻimi ʻōna i tōna Metua, nā roto i te pure, e ʻāparau ʻoia i tōna Metua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻaʻitehia mai, e aha rā tāna ʻohipa, ʻia noaʻa iāna te itoito, ʻia noaʻa iāna te paʻari atoʻa, nō te faʻatupuraʻa i te ʻōpuaraʻa a te Atua Metua i te fenua nei. ʻUa rave maitaʻi Ietu i te reira, e tae roa i te hopeʻa, e haʻapoto noa tō manaʻo. Te hopeʻaraʻa, te ʻohipa tā Ietu i rave, maori rā ʻua fāriʻi atoʻa ʻoia, e pohe ʻoia i niʻa i te tātauro. E fāriʻi ʻōna te faʻatūtia, te tūtia, tāna e amo i te tātauro, e ʻua pohe roa ʻoia. E roto i te reira faʻanahoraʻa, e manaʻo te taʻata nei, e te parau ra roto i te Torinetia 1, i te pene 1, e ʻua riro te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, e faʻaturoriraʻa i te nūnaʻa ʻĀti Iuta, nō te mea, parauhia tō rātou ariʻi te reira. ʻUa riro atoʻa rā te parau nō te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, e parau maʻamaʻa, i te mau taʻata i rāpae mai, i te mau Hereni. Mea ʻāreʻa rā te mana o te Atua, ʻua ʻitehia roto i te parau nō te tātauro o Ietu. Nō te mea, ʻoia mau, ʻua pohe Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua tiʻa mai rā Ietu mai roto mai i te pohe. ʻAita e menema, ʻaita e hōʻē e pare tīmā e nehenehe e tāpeʻa ia Ietu. ʻUa tiʻa mai Ietu mai te pohe mai. E nō reira, i roto ia Ietu, ʻua hōroʻahia mai, ʻua faʻaʻitehia mai teie parau ʻaro ia tātou. Taua parau ʻaro ra. E ʻimi nei tātou i te ora, e ʻimi tātou i te faʻanahoraʻa maitaʻi aʻe nō te oraraʻa. E te reira te mau taʻata atoʻa e ora ra i te fenua nei, ā. E parau, te mahana, tē ʻōpua nei tō teie nei ao, te mau ʻaivānaʻa, te mau feiā feruriraʻa teitei, e ʻimi hōʻē parahiraʻa, haere i niʻa i te paraneta e ora ai. ʻUa faʻaʻitehia mai te reira mau parau atoʻa, tei roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. Nā ʻō mai ra Ietu, faʻaroʻo ʻoutou iāʻu, pohe noa ʻoutou e ora ai. E te ora tā Ietu e hōroʻa mai, tei niʻa i te hōʻē pātireia tāna e faʻaineine. E roto i te puta ʻApotarupo, tē faʻahiti ra, mea rahi te mau manaʻo, e te tahi ʻīrava rā i tāpeʻa mai, tē nā ʻō ra, e hāmani ʻoia i te Atua, te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, ʻo tāna, i te vai mau ra te parau tiʻa ra. E tātou e ʻimi nei tā tātou rāveʻa taʻata, faʻanahoraʻa te taʻata nō te ʻimi hōʻē oraraʻa maitaʻi, haʻamaitaʻi te oraraʻa, e te pae faufaʻa, te pae tōtiare, e aha atu, ʻua faʻanaho ʻōna mai, ʻua vaiihohia mai, ʻua pūpūhia mai, tei roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e tā te pāpaʻiraʻa moʻa e faʻaʻite mai ia tātou, tei roto ia Ietu, e ia Ietu anaʻe te faʻanahoraʻa taʻatoʻa a te Atua, ʻia noaʻa te ora ia tātou i te taʻata nei. Nō reira, e aha tā tātou ʻimi, faʻaoti tātou, fāriʻi ānei ia Ietu, ʻaore rā e ʻimi noa ia te taʻata nei, tāna mau rāveʻa, e roto i tōna ʻite paʻari, e mea pāpū mai tā, e hahi e te reira manaʻo, ʻo Ietu te ora, ʻo Ietu te Faʻaora, tā te Atua Metua e faʻataʻa nō te oraraʻa o te taʻata nei. ʻIa maitaʻi ʻoia a muri noa atu. Māuruuru maitaʻi. E ʻorometua Fereti, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo nō te faʻaaramaʻi faʻahou ra i niʻa i teie nei e toru tumu parau, ʻorometua? ʻOia, te tahi manaʻo e ō mai ra, nō niʻa paʻi i teie mau manaʻo e hōroʻahia mai nei, ʻoia hoʻi, e toru manaʻo e faʻaʻohipahia nei, ʻoia hoʻi te parau nō te parau ʻaro, e te parau nō te ʻōpuaraʻa a te Atua, e te parau nō te hopeʻaraʻa o te mau tau. Tāʻu e hiʻo ra i ʻō nei, te parau paʻi ia nō te huru o teie Atua i roto paʻi i tāna ʻōpuaraʻa, e hōʻē ā huru i roto atoʻa i te Tenete pene 1, tē nā ʻō ra, te mahana mātāmua, te piti o te mahana, e toru, e ʻia tae nei i te hopeʻaraʻa, e faʻanahoraʻa paʻi, maoti rā, te parau ia nō te taʻata, te tāne, te vahine, te fānau mai te mau tamariʻi, e tā te Atua ʻōpuaraʻa nō rātou, ʻia riro mai rātou ei tāvana i niʻa i te mau mea atoʻa, te iʻa o te moana, i niʻa i te mau manu, e te auraʻa ra te reira faʻanahoraʻa, e riro paʻi ia, ʻia hiʻohia atu i roto i te tupuraʻa o te oraraʻa o te taʻata, e tāna arataʻiraʻa i te mau ʻanimara, e aupururaʻa, faʻatereraʻa i te fenua, E riro paʻi te reira ei faʻahanahanaraʻa i te Atua, e rāveʻa paʻi e hiʻohia mai e tō te raʻi, e tō te fenua, e tō te ao atoʻa, e nā hea parau, e ʻitehia mai e te hanahana o te Atua, e tā te Atua fā hopeʻa roa, terā ia tā tātou e hiʻo ra paʻi i ʻō nei. ʻIa rave te Atua i te hōʻē faʻanahoraʻa, e fā paʻi tāna, e ʻōpuaraʻa tāna, e te hopeʻa roa o teie fā tā tātou e ʻite atu nei, maoti rā ʻia tae i te hopeʻaraʻa, ʻia tāhōʻē faʻahouhia tō te raʻi e tō te fenua. Te auraʻa ra, terā ʻutuāfare nō te Atua, tāna mau tamariʻi i niʻa i te raʻi, tāna mau tamariʻi i raro, ʻia hōʻē paʻi ʻāmui tō rātou oraraʻa i roto i te pātireia, i roto i te ʻutuāfare o te Atua. Te reira paʻi ia te tahi mea tāʻu e ʻite ra, huru ē, ʻaita te Atua i rave noa i tāna ʻohipa, e ʻaita e fā, e fā tāna, e te reira fā, ʻo tē haʻamāramarama mai ra paʻi ia tātou, i niʻa iho i te huru o terā Atua, tā tātou e piʻi atu nei, tō mātou Atua, e tō mātou Metua i te ao ra, e? ʻIa au paʻi terā ʻīrava, hou te tumu o teie nei ao, ʻua maʻiti te Atua ia tātou nō te oraraʻa maitaʻi. Nō reira, ʻia tauturu mai paʻi ia te Atua ia tātou, e nā tātou paʻi ia e hiroʻa, e fāriʻi mai paʻi ia te hinaʻaro tā te Atua, e ʻōpuaraʻa nō te taʻata nei. Nō reira, ʻaita tātou e hepohepo, ʻaita tātou e tururi i te manaʻo, maori rā ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu. E noa atu ā te hara ʻua ō mai i roto i teie nei ao, ʻo Ietu te rāveʻa. ʻIa au terā ʻīrava, hou te tumu o teie nei ao, ʻoia i maʻiti ia tātou i roto iāna, i roto ia Ietu, hou te tumu o teie nei ao. Nō reira, parau mau, ʻua maʻiri i teie nei ao i roto i te hara, mea tae roa mai rā i teie mahana nei. Te ʻohipa tā Ietu i rave, i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa te taʻata i roto i teie nei ao, tātou te taʻata nei, ʻo Ietu te rāveʻa hōʻē roa. E ʻaita e rāveʻa ʻē atu, e te parau atoʻa ra i roto i te ʻOhipa pene 4 i te ʻīrava 12, ʻaita atu iʻoa e hōroʻahia mai ra i te raʻi nei, e noaʻa ia tātou te ora. ʻO Ietu Metia, te tamaiti fānau tahi a te Atua, tē fafauhia mai ia tātou. Te reira taua parau moʻe ra. E te faʻaotiraʻa, te faʻahoperaʻa o te ʻōpuaraʻa a te Atua nō te taʻata nei, e noaʻa ia tātou te reira i roto ia Ietu. ʻO Ietu taua rāveʻa e hōroʻahia mai nō tātou. E hiʻo na tātou ia Ietu. ʻAita paʻi ʻōna, ʻaita paʻi tātou e nehenehe e tāʻotiʻa iāna. Te parau nō tō te raʻi, te oraraʻa i te raʻi, mau paraneta, mau ʻunivera tāʻatoʻa, i niʻa aʻe i tō tātou upoʻo i roto i te raʻi. Ietu, ʻo ʻōna tē haʻamau i te reira. E hiʻo tātou mai te uʻi, mai te hāmaniraʻa mai teie nei ao, te mahana paʻi, rā. E tiʻa mai ʻōna i te hitiʻa o te rā, e tape ʻōna i te ʻōʻa o te rā. ʻAita i taui tōna tere, ʻa tau, ʻa tau. Tātou rā te taʻata nei, ʻua hahi ʻē tō tātou ʻēʻa. Tē hinaʻaro nei rā te Atua e piʻi mai ia tātou, ʻia hoʻi mai i roto i te māramarama o te parau mau nā te Atua, ʻia nehenehe nā te parau mau a te Atua e tūrama i tō tātou haereʻa, mai teie nei, e haere noa atu ā. E faʻaʻite mai ra te Pīpīria atoʻa ia tātou, tei roto tātou i te hōʻē tau manaʻonaʻo roa ʻino, e parauhia te tau hopeʻa. E ʻia hiʻo aʻe tātou ʻati aʻe i teie nei ao, e ʻati aʻe tō tātou nei paraneta, te fifi e tupu ra i roto i te oraraʻa tōtiare, terā fenua, terā pātireia, terā nūnaʻa, ʻaita e haere atu ra i te itiraʻa, e te parau ra tātou, tē tupu ra te parau poro, e faʻahitihia i roto i te Timoteo, i te pene, Timoteo 1, i te pene, Timoteo 2, pene 3, e nā te ʻīrava 1. Nā ʻō ra, e tupu te ʻati rahi i taua ʻanotau hopeʻa nei, ʻia ʻite mai ʻoe. E riro te taʻata nei ei miʻimiʻi, e nounou moni, e faʻahaha, e teʻoteʻo, e faʻaʻino, e faʻaroʻo ʻore. Teie mahana tē mātaʻitaʻi ra, tē haʻapūrorohia nei nā roto i te mau rāveʻa o te reva. E tē ʻite atu nei tātou te mau ʻohipa e tupu ra i roto i terā mau pātireia rarahi. E nehenehe ānei tātou e tiʻaturi e haere ʻōna i te maitaʻiraʻa? ʻUa fafau mai Ietu, e tupu te reira mau ʻohipa atoʻa. Nō reira, tei roto i te pūʻohuraʻa, ʻo Ietu e te rāveʻa nō te tātara i te reira. E mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ʻia haʻamanaʻo, e hoʻi i te ʻutuāfare, e hoʻi i roto ia Ietu Metia, ʻo ʻōna anaʻe te tiʻa nō te tātaʻi i te reira. E te parau fafau, mea rahi te mau parau fafau e hōroʻahia mai, tē parau ra Ietu, e hoʻi faʻahou mai ā vau. Nō reira, e aha tā tātou e tīaʻi? E tuʻu anaʻe tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, e ʻia au te mau ʻīrava tā tātou e hiʻo nei i roto i te ʻEfetia, ʻua faʻaʻitehia mai te parau ʻaro ia tātou, taua parau ʻaro ra te ʻevaneria, ʻia nehenehe, ʻia tae mai te tau, ʻia māramarama tātou, e aha rā te faʻaueraʻa, e aha te piʻiraʻa tā te Atua e vaiiho mai ra nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine. Māuruuru. Nā tātou e faʻaoti, nā tātou e māʻiti, e tei niʻa atoʻa i tā tātou faʻaotiraʻa, e tā tātou māʻitiraʻa, ʻite atu ai tātou ē, e ora mure ʻore terā iʻoa, e ʻite atoʻa ai tātou ē, e pohe mure ʻore terā iʻoa. E aha ia tā tātou e faʻaoti i te rave? Piʻi mai ra te Atua, ʻa hoʻi mai i te ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Anselme. ʻOrometua Freddy. Tē faʻahiti atoʻa ra Pauro i ʻō nei ē, ʻua riro nā te ʻōpuaraʻa a te Atua mai te hōhoʻa pēni ra te huru. E i roto i te reo Hereni, ʻo ʻAmatefariotatai, tē nā ʻō ra paʻi ē, arataʻi, ʻaore rā, fāriʻiraʻa i te mau mea atoʻa i roto i te Metia. E aha te manaʻo nō ʻoe nei, e ʻorometua? Huru e teie mea taʻo nā roto i te reo Hereni, tē nā ʻō ra anakephalaiostai, anakephalaiostai, terā paʻi ia te tāhōʻēraʻa i te mau mea atoʻa, nā roto ia Ietu, tō te raʻi, e tō te fenua. ʻIa ʻore paʻi ʻia hiʻo na ʻoe i teie parau ē, ʻia tāmata na i te faʻahohonu atu ā, tē ʻite, tē huru ē, tē heheu noa mai ra paʻi te Atua ia tātou i tōna parau, i te rahi faito ʻore o tōna maitaʻi, te auraʻa ra, te hopeʻaraʻa o te mau mea atoʻa, faʻaʻāpī ai te Atua i te mau mea atoʻa, te huru o te oraraʻa mai te reira atu taime, ʻoia hoʻi terā ia, ʻua hōʻē faʻahou te ʻutuāfare o te Atua, e te ʻutuāfare o te Atua, tō te raʻi, tō te fenua, e a muri noa atu. Te auraʻa ra, ʻia hinaʻaro anaʻe tō te fenua e haere i te raʻi, i terā paraneta, i terā, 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 ʻaita hōʻē haʻapeʻapeʻaraʻa faʻahou i roto i te feruriraʻa, i roto i te ʻāʻau e, bandi, hana e tua, ʻaore rā i te pae fāriʻihia mai. Tei roto i te ʻutuāfare o te Atua, mea ʻoaʻoa, e ʻanaʻanatae atoʻa mai rātou ʻo tei ʻore e topa i roto i te hara, ʻo tei ʻore i ʻite i terā fifi, tei fārereihia e te taʻata, e ʻanaʻanatae mai rātou, ʻia faʻaʻite atu paʻi ia te mau tamariʻi nā te Atua, tei nā roto atu i te ʻaroraʻa rahi, tei nā roto atu i te ʻatiraʻa rahi, e faʻaʻite atu rātou i te maitaʻi o te Atua nō te ʻohipa tā te Atua i rave i roto i tō rātou oraraʻa, i hōʻē faʻahou mai e rātou, e rātou paʻi ʻo tei ʻore i te hara. E haʻamaitaʻi noa paʻi ia, tō te raʻi, tō te fenua, tō te ao atoʻa nei, i te Atua. Te auraʻa, terā ʻōpuaraʻa tā te Atua i manaʻo i roto i te Tenete, nā roto i te taʻata, ʻia tae i te pae hopeʻaraʻa, e tupu iho ā, e haʻamaitaʻi, ʻārue-noa-hia ai te Atua, e a muri noa atu. Te reira paʻi ia huru e, tē nehenehe ra paʻi teie mau ʻohipa e heheuhia mai nei i teie taime, e hohora i tō tātou mata vārua i te ʻiteraʻa atu, te auraʻa mai terā ia te huru o te oraraʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra, auē ia Atua maitaʻi, ʻo te au hoʻi ʻia haʻamorihia, ʻia ʻāruehia, nō te mea, terā e vai mai ra tā te Atua, nō te tau ia e a muri noa atu. Haere tātou i terā vāhi, haere tātou i terā vāhi, haere tātou i terā vāhi, niʻa i te fenua nei, i rāpae au i te fenua i te raʻi, ʻaita hōʻē fifi, mea hōʻē pauroa, mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua, mea rahi noa atu e te tahi, taʻata noa atu e te tahi, e arataʻihia rā tātou e te Vārua hōʻē. ʻOia hoʻi, te Vārua o te aroha, te Vārua o te parau-tiʻa, te Vārua o te haʻapaʻo maitaʻi, te Vārua o te auraro, te Vārua haʻamori noa, ʻārue noa i tō tātou Atua, e te reira, e a muri noa atu. Te tahi ia manaʻo e hōroʻahia mai ra, nā roto i teie taʻo Hereni. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, te mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe. E taeaʻe Anselme, ʻia ʻāparau anaʻe ʻo Pauro i te mau ʻōpuaraʻa a te Atua, nō teie tau, nō te tau, nō te hopeʻaraʻa o te mau tau, i roto i te ʻEfetia pene 1 ʻīrava 10, ʻareʻa tāua e taiʻo mai, tē faʻaʻite nei ʻoia i te tumu parau o tāna e tuʻu i roto roa i tāna rata. E ʻōmua te Atua i tāna ʻōpuaraʻa nō te tāhōʻē i te mau mea atoʻa, ʻo te hōʻē ʻōpuaraʻa tei niuhia i niʻa i te pohe, te tiʻafaʻahouraʻa, te revaraʻa o Ietu, e te ʻārueraʻa iāna. I roto i te ʻEfetia, e taiʻo roa mai tātou teie pene. I roto i te ʻEfetia, pene 1 ʻīrava 15, e te ʻEfetia pene 2, ʻīrava 10. E, ʻorometua. Nā te ʻīrava 15, haere roa paʻi, mea roa te mau ʻīrava e hōroʻa mai, mai te ʻīrava, mai te pene 1, ʻīrava 15, e tae roa atu i te pene 2, i te ʻīrava 10. 10. Mea huru roa te mau parau ʻīrava. Paʻi, te tahi mau manaʻo rahi atoʻa tā tātou e tāpeʻa mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava 15, nō reira atoʻa vau, nō te mea i ʻite aʻenei au i tō ʻoutou faʻaroʻo i te Fatu ra ia Ietu, e tō ʻoutou aroha i te feiā moʻa atoʻa ra. I ʻore i faʻaea i te haʻamaitaʻi i te Atua ia ʻoutou, i te faʻahitiraʻa ia ʻoutou i roto i tāʻu nei pure. ʻĪrava 17, ʻia hōroʻa mai te Atua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, te Metua nōna te hanahana, e te Vārua nōna te paʻari, e te parau, i faʻaʻitehia ra ia ʻoutou, ʻia ʻite ia ʻoutou iāna. Nō reira, i roto i te mau parau atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai, maori rā e faʻahoʻihia, même e tae noa atu i te Vārua Maitaʻi, e faʻahoʻi atoʻa ʻoia i tō tātou manaʻo i niʻa iho ia Ietu, nō te mea tei roto ia Ietu te faʻanahoraʻa tā te Atua i ʻōpuaraʻa, nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. Nō reira, te mau ʻīrava i muri mai ia, e ʻite atoʻa tātou i roto i te Metia, e ʻīrava 20, tāna i rave i te Metia ra, ʻa faʻatiʻa ai ʻoia iāna mai te pohe mai ra. Nō reira, tē faʻahiti ra te parau nō te, i roto i te ʻīrava, i faʻatiʻahia mai Ietu mai te pohe mai ra, i haʻapārahi ihora iāna i tōna iho rima ʻatau i te pātireia i te ao ra. Nō reira, te faʻanahoraʻa atoʻa a te Atua nō te parau nō te faʻaoraraʻa, e hoʻi hoʻi nā roto teie ʻēʻa tā Ietu i rave, maori rā, terā ʻēʻa i Tarivari, tāna, i arataʻi iāna i Tarivari, haʻatātaurohia ʻoia i Tarivari, ʻua pohe ʻoia i Tarivari, e hiʻoraʻa nā te taʻata, e ʻua amo, ʻua fāriʻi te Atua ʻo Ietu, e amo i te hara a tō teie nei ao. Parau mau, ʻua pohe Ietu, e te muri mai te ʻēʻa, ʻaita i faʻaea te parau nō Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua tuʻuhia i roto i te menema, e te parau ra te muri mai, te ruʻi toru, ʻia au tei fafauhia i te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai, e te reira atoʻa te mana o te Atua i te arahia. ʻO vai te mana e haere tāpeʻa? Te tiaporo iho i te reira taime ʻua ʻimi ʻōna i tāna mau rāveʻa atoʻa nō te tāpeʻa ʻeiaha Ietu i tiʻa mai. Nā roto ānei te faʻehau hau Roma, nā roto te ʻōfaʻi tāpirihia e te menema, haʻamauhia te titiro, ʻeiaha te hōʻē taʻata i haere tātara. E ʻoia mau, e ʻere nā te hōʻē taʻata, e ʻere nā te mau pipi, i roto i tō rātou nuʻu e haere tātara te ʻōfaʻi, nō te faʻatiʻa mai ia Ietu, ʻaore rā nō te huna i te tino o Ietu, nā te mana iho o te Atua, mau merahi tei pōuro mai, i ʻiriti i te ʻūputa, e te parau atu te mau merahi i te tamaiti, tē piʻi mai ra tō ʻoe metua ia ʻoe. Nō reira, ʻaita e ʻohipa e mau, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai, e muri mai, 40 mahana tō Ietu pārahiraʻa, faʻaitoito faʻahou ra i tāna mau pipi, mai ia Petero mā ʻo tei huna iāna i terā ruʻi ra, faʻaitoito faʻahou Ietu ia rātou, e muri mai ʻua hoʻi Ietu i te raʻi. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te parau nō Ietu, ʻua ora ʻoia e a muri noa atu. E teie te mea nei, tē faʻaʻite atoʻa mai ra te puta Hepera ia tātou, ʻo Ietu tō tātou tahuʻa rahi i roto i te tētene i te raʻi ra. E aha atu ai, ʻo vai te mana, ʻaita Tātani e tae faʻahou nō te tāpeʻa te ʻohipa a Ietu, e tere te ʻohipa a Ietu, e tae roa te hopeʻa, e mai tāna i fafau, e te taime e au mau ra, e hoʻi mai Ietu. E faʻatiʻa mai te feiā i mau pāpū i roto iāna, parau ia nō te tiʻafaʻahouraʻa, nō te feiā faʻaroʻo, te feiā i māʻitihia, nō te fāriʻiraʻa i te ora mure ʻore i roto ia Ietu Metia. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, ʻAita e vāhi ʻē atu e noaʻa ia tātou te hōʻē tiʻaturiraʻa, e noaʻa ia tātou te hau, maori rā tā te Pīpīria i hōroʻa mai, ʻo Ietu Metia, e ʻaita atu. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Anselme. ʻOrometua, tē vai atoʻa ra tō ʻoe mau manaʻo i ʻō nei, nō niʻa iho paʻi i te ʻōmuaraʻa a te Atua, nō tāna ʻōpuaraʻa, nō te tāhōʻēraʻa, te mau mea atoʻa, te hōʻē ʻōpuaraʻa niuhia i te pohe, te tiʻafaʻahouraʻa, e te revaraʻa o Ietu, e te ʻārueraʻa iāna. ʻOrometua. I muri iho, e haʻamau mai ai te ʻĒtārētia. ʻOia, ʻahuru e teie mau ʻīrava tā tātou e taiʻo nei, ʻo te Atua Metua roa iho terā, terā e faʻaʻite mai ra i te faufaʻa nō tātou, ʻia tiʻaturi atu tātou ia Ietu tāna Tamaiti. E mea nāfea ʻōna te haʻapāpūraʻa mai teie, terā ʻīrava i te ʻaore tō tātou taeaʻe Anselme, i roto paʻi i te mau mea atoʻa tā Ietu i rave, ʻo tei tano i te hinaʻaro o tōna Metua, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, tāna i rave i te Metia ra, ʻa faʻatiʻa ai ʻoia iāna mai te pohe mai ra, e i haʻapārahi ihora iāna i tōna iho rima ʻatau i te pātireia i te ao ra. Mea nā ʻoia, te Atua Metua, i te haʻapāpūraʻa mai ia tātou i te taʻata hara nei, e ʻo Ietu tō tātou Faʻaora, e ʻaita atu, nō te mea ʻōna iho roa, te Atua mana hope, te Atua te Arefa e te Ometa, ʻua faʻatiʻa mai ʻōna ia Ietu mai te pohe mai. Te auraʻa ra, mai roto mai terā rāveʻa hopeʻa tā Tātani, ʻaita terā tāna rāveʻa vāhi muri iho. Te Atua upoʻotiʻa, te Atua manuia, e a muri noa atu. E te reira, te reira, nō te aha, nō te ʻohipa ia tā Ietu i rave. E aha taua ʻohipa tā Ietu i rave ra, maoti rā, tōna tuʻuraʻa i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, mai te reira faʻaʻitehia ra i roto i te Firipi pene 2, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua auraro maitaʻi, ʻua tiʻaturi ʻoia, ʻua pāpū iāna ē, tei roto i te Atua te ora, te manuia. E tae roa atu ra tōna tiʻaturiraʻa, haʻapaʻo maitaʻi i te pohe, i te pohe tātauro ra. Te auraʻa ra, te faʻaitoitoraʻa, faʻaitoitohia mai nei ia tātou, ʻia haere tātou i niʻa iho i te tātauro, ʻia tūtonu tō tātou mata i niʻa iho i te tātauro, i niʻa iho i te pohe o Ietu. Te rāveʻa paʻi tā te Atua i hōroʻa mai. Tē nā ʻō ra, tō te taʻata raveraʻa i te hara, e aha te utuʻa o te hara, ʻo te pohe ia. Teie nei te uiraʻa, e aha ia te faʻanahoraʻa tā te Atua e rave mai, ei rāveʻa e ora ai te taʻata? ʻAita atu e rāveʻa, te pohe atoʻa tā te Atua i rave mai. Terā rā, e ʻite tātou ē tā te Atua faʻanahoraʻa, mai te peu ē, tei mua tātou i te ʻenemi, e tē faʻahemahia mai ra tātou. E hema tātou. E aha ia tā tātou rāveʻa māramarama, e hōʻē roa, e ʻore ai tātou e roaʻa i te ʻenemi? Maoti rā, ʻia haʻapohe tātou iāna, ʻia pohe anaʻe tātou i mua iāna, ʻaita tāna ʻohipa ʻa nehenehe e rave mai i niʻa iho ia tātou. Terā rā, te Pīpīria, tē hinaʻaro e haʻamāramarama mai ia tātou, ʻia pohe tātou, ʻia pohe māramarama paʻi tātou, i roto i te māramarama, mai tā Ietu i pohe, ʻua pohe paʻi tātou i roto i te Atua. Terā rā pohe i roto i te Atua, tē parau atu ra ia Tātane, ʻaita vau e hinaʻaro faʻahou iā ʻoe a muri noa atu. Nō te mea, tē faʻaruʻe roa i teie ao, tē haere roa i roto i te ao o te Atua. E te reira, i roto i te tātauro, te faʻaʻiteraʻa mai, te auraʻa, ʻia tūtonu tātou tō tātou mata i te tātauro, te pohe paʻi o Ietu, nā te ani i te Atua ʻia tauturu ia tātou e haʻamāramarama, e ʻite tātou i ʻō mai, e ʻite paʻi tātou i ʻō mai, i roto i terā ao mure ʻore, e reira tātou e ʻite ai terā mau fānaʻo, terā mau ʻunaʻuna tā te Atua i faʻataʻa nō tātou nā roto ia Ietu. E ʻoaʻoa noa ai, e nā ʻō ai tātou ē, tōʻu ora i teie nei, ʻaita atu hoʻi, maoti rā, nō te ʻārue noa, nō te haʻamaitaʻi noa, nō te haʻamori noa i te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. Taeaʻe Sam, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo faʻahou i niʻa i teie nei mau parau? ʻOia mau, i roto i niʻa i terā uiraʻa ra, mai te reira, tā tātou taiʻoraʻa, e haere roa i niʻa i te pene 2 i te ʻīrava 10 hope ai. Teie nei, tāpeʻa noa mai rā vau mai te ʻīrava 8 e tae mai te ʻīrava 10. ʻEfetia, pene 2, mai te ʻīrava 8 e tae mai te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo. E ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai ia e te Atua. I roto i te ʻīrava 8, tē pāpū mai te reira manaʻo o Paulo, i ora hoʻi ʻoutou, e parau ra tātou i teie mahana, i ora hoʻi tātou i te aroha mau i te faʻaroʻo. e ʻere hoʻi i tā ʻoutou iho, ʻoia hoʻi, e ʻere i niʻa i tā tātou rāveʻa, tā tātou i te paʻari, tō tātou hara tuatāpapa, te haʻapiʻiraʻa, e aha atu, ʻua ora rā tātou i te aroha mau, te faʻaroʻoraʻa i roto ia Ietu. E ʻere te reira nā tātou i ʻimi, nā tātou i nūmera, e mea nāfea rā e noaʻa ai te reira ora. Mea hōroʻa-noa-hia mai ia e te Atua. E te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te ʻīrava 9 ē, e ʻere i tō te ʻohipa. E ʻere paʻi i niʻa i tā tātou mau raveraʻa, tātou mau tāviniraʻa, e aha atu, e ʻere i te ʻohipa, ʻaita atu rā ʻo te taʻata nei e teʻoteʻoraʻa. ʻAhani tei niʻa i te ʻohipa maitaʻi tā tātou e rave, e faʻahiahiahia ai tātou ei mau taʻata nō te Atua, tē parau mai ra te ʻīrava ē, ʻahani e riro ia e teʻoteʻoraʻa nā te taʻata. ʻAore, nō te mea haʻamau ʻōna tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i tāna ʻohipa, maitaʻi nei tā ʻoe ʻohipa ra, tō ʻoe ia te iʻoa e raʻe. ʻAita rā, tē parau ra te ʻīrava, nō te Atua, nō te aroha o te Atua. E te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻo tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia i te Metia ra ia Ietu, ei rave i te parau maitaʻi, ʻo tei faʻaau-ātea-hia tātou e te Atua, e ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo. Tā te Atua parau tei hōroʻahia mai i roto ia tātou, e rave tātou i te reira, auraro tātou i te reira, faʻaroʻo tātou i te reira parau, e muri aʻe hōroʻa mai te Atua te mau tāreni nā tātou ʻia faʻaʻohipa, e maitaʻi rā nō te mau taʻata tupu haʻati ai tātou, e ʻere rā nō te reira mau ʻohipa maitaʻi tā tātou i rave, i faʻaorahia ai tātou. Te hinaʻaro o te Atua, ʻia ora te mau taʻata atoʻa. Terā, hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu ra mau ture. Nō reira, tei roto noa te parau nō te auraroraʻa, e te faʻaroʻo i te parau tā te Atua i vaiiho mai, ei arataʻi hape ʻore nō tātou, i roto ia Ietu Metia, e ʻia hoʻi mai Ietu te parau ia nō te ora mure ʻore. Te tahi manaʻo hopeʻa tōʻu nō niʻa i terā uiraʻa tā ʻoe e faʻatae nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOrometua, haere ā tātou i mua. Tē faʻaʻite atoʻa mai nei ʻo Pauro i tāna ʻĒtārētia, i te mau mana ʻino e tupu nei i te ʻōpuaraʻa a te Atua. E ʻua fātata roa, e ʻua fātata roa i te hope. Mai tā te Pīpīria e faʻaʻite ra ia tātou i te mau vāhi atoʻa. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻĀpotarupo, pene 12, ʻīrava 12, tei raro atu nei hoʻi te tiaporo ia ʻoutou na, e riri rahi tōna nō te mea, ʻua ʻite ʻoia e maʻa taime toe tōna e toe nei, ʻorometua. ʻOia, e. Teie nei, e aha paʻi ia te tumu te Atua i tāora mai ai ia Tātani i raro, e ʻeiaha hoʻi tātou i raro nei, ā? Nāhea paʻi ia tātou, teie nei ʻa tahi, ʻua ʻite tātou ʻo Tātani i raro nei, e ʻenemi pau ʻōna. Te mea noa e tiʻahia ra nōna, terā ia te mea hoʻi mai e Ietu, e haʻamou roa iāna, e ʻenemi pau rā ʻōna. E ʻua hōroʻa mai te Atua i te faʻanahoraʻa nō tātou, e ʻore ai paʻi tātou e riro atu i roto iāna, terā ia tā te Atua i faʻaʻite mai ia Atamu, ʻeiaha roa atu ʻoe e ʻamu i tō te rāʻau e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino. Te reira parau ra, tē faʻaʻite atoʻa mai ra, tē vai ra ia terā ʻenemi, e tē faʻaara mai ra te Atua i rāveʻa, te taʻata e ʻore ai e fifi, e ō i roto i te herepata a te ʻenemi, maoti rā, ʻia haʻapaʻo noa te taʻata i tā te Atua parau. Te reira vāhi tā hinaʻaro ra e tāpeʻa mai, e paraparau i tua, i roto i te mau ʻīrava hōroʻahia hoʻi ʻo Sam, e hinaʻaro atu e manaʻo i te faʻahou nō niʻa hoʻi te ʻīrava 10. Nā mua aʻe rā, tē taiʻo ra paʻi tātou i roto i te ʻīrava 6, i roto i te pene 2 o te ʻīrava, te ʻīrava 6 o te pene 2, tē nā ʻō ra, te ʻohipa paʻi tā te Atua i rave nō tātou nā roto i te Metia, e tō tātou fāriʻiraʻa atu i te Metia, riro mai nei tātou e vai mā, riro mai nei tātou, e ʻere faʻahou i terā mau tauihaʻa, piʻi noa hia, nā roto i te reo farāni, te machin, machin, huru e, ʻaita paʻi tō ʻoe iʻoa, e taoʻa noa paʻi ʻoe, ʻaita, e taʻata tātou, e tamariʻi tāvai tātou nā te Atua, te auraʻa e feiā faufaʻa tātou i roto i te Atua, i roto i tā te Atua hiʻoraʻa mai, e te parau a te Atua i roto i te Zekaria pene 2 e te ʻīrava 8, e te taʻata noa atu e haʻuti mai i te mau tamariʻi a te Atua, tē haʻuti ra ia rātou, tē faʻatiʻa ra ia rātou i te mata o te Atua, te auraʻa, mea faufaʻa roa nā te Atua, tāna mau tamariʻi i roto i teie nei ao, i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻua faʻatiʻa ia tātou atoʻa i niʻa, e ʻua haʻaparahi ia tātou atoʻa i te ao, i te Metia ra ia Ietu. Te auraʻa, i teie taime, raro noa ia tātou, e mau tamariʻi rā tātou nō niʻa, e ora ia tātou i terā oraraʻa nō niʻa. E mai te aha ia Te huru o terā oraraʻa nō niʻa, e reira tātou e tuea mai ai i roto i terā ʻīrava 10. Feiā faʻaorahia tātou e te aroha o te Atua, tā tātou i fāriʻi nā roto i te aroha, e tā tātou e haʻapāpū i teie nei, nā roto i te, nā hea parau nei, i te haʻapaʻororaʻa i te mau parau tā te Atua i parau mai. E aha taua mau parau ra? ʻIa haere tātou i roto i te Tenete, i te taime te Atua hāmani mai ai te taʻata, hōroʻa mai nei te Atua i te faʻanahoraʻa nō te taʻata, nō tōna oraraʻa, e tō te Atua hinaʻaro, nā roto i terā faʻaueraʻa, terā i roto i te Tenete, pene 2, ʻīrava 16 e te ʻīrava 17. ʻUa hōroʻa mai ra te Atua i taua parau i te nā-ʻō-raʻa mai, e ʻamu noa ʻoe i tō te mau māʻa o te ʻō nei, ʻāreʻa rā i tō te rāʻau e ʻite i te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha roa atu ʻoe e ʻamu, i te mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoe. E teie parau, e aha teie? E ture teie nā te Atua, terā Atua tā tātou i ʻite i roto i te Tenete pene 1, haere roa mai te ʻīrava 31, e Atua maitaʻi roa, terā Atua maitaʻi roa, ē? E ʻo tei haʻapāpū te reira maitaʻi, nā roto i te faʻaearaʻa ʻōna, te auraʻa ra, ʻua oti roa te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e tāna i hiʻo atu ra e mea maitaʻi. ʻO tei haʻapāpū mai ra, e Atua maitaʻi roa. E ʻo tei hōroʻa mai tāna ture, e ture maitaʻi roa. E ʻere ia nō te haʻavī i te taʻata, nō te pāruru ia i te taʻata, ʻeiaha te taʻata ʻia fifi. E te maitaʻi o te taʻata ra, tei roto ia i tōna haʻapaʻoraʻa atu. E ture mau rare teie, terā ture mau rare. ʻEita ʻōna e mau e a muri noa atu, nō te mea nō roto mai terā Atua maitaʻi roa. Tāna i hōroʻa mai ra, e vai ia e a muri noa atu. Te reira paʻi ia te mea hinaʻarohia ra ia tātou ʻia māramarama maitaʻi te hara o Tātani e te haere mai parau ē, mea ʻino tā te Atua ture. ʻIa hoʻi faʻahou tātou i roto i te Metia, ʻeita te Metia e parau mai mai tā Tātani, e parau mai te Metia, mai tā te Atua hinaʻaro mai ra, mea maitaʻi roa te Atua, mea maitaʻi atoʻa tāna ture. Teie ia parau i roto i te ʻīrava 10, e ʻo tē nā ʻō ra ē, ʻo tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia mai i te Metia ra, ia Ietu, ei rave i te parau maitaʻi, ei rave i te ʻohipa maitaʻi, te reira ʻohipa maitaʻi, tei roto i tā te Atua ture. Te Atua e nā ʻō mai, ʻeiaha tō ʻoe Atua ʻē atu iāʻu nei, ʻeiaha ʻoe e hāmani i te ʻītoro terā, ʻeiaha ʻoe e faʻahiti faʻahou ʻaore i te iʻoa, haʻamanaʻo, mahana tāpati ʻāmui hoʻi, faʻatura atu i tō metua, pauroa te reira. Terā ia e parauhia mai, tā te Atua ia i faʻataʻa, tē nā ʻō ra, ʻo tei faʻaau āteahia e te Atua nō tātou, e ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo. Te auraʻa ra, te taʻata faʻaroʻo, e haʻapaʻo ʻōna i tā te Atua ture, nō te mea te reira te huru o te oraraʻa i roto i te ao, i roto i te pātireia o te Atua, e ʻere feiā ʻōfati ture faʻahou, e feiā auraro ra i te Atua, nā roto i te here o te Atua ia rātou, e tā rātou e faʻahoʻi atu ra nā roto i te here, e tā rātou e haʻapāpū atu ra nā roto i te auraroraʻa, e te haʻapaʻoraʻa i tā te Atua ture, e ture aroha, ture tiʻamā, e ture vārua, e ture moʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Taeaʻe Sam, tē vai ra atoʻa te mau manaʻo, tō te mea tē piri ra tā tātou hora. Tē faʻahiti ra ʻoe, ʻāruʻa iho nei, terā ʻīrava i roto i te ʻApotarupo, i pene 12, te ʻīrava 12 ia, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ʻati rahi hoʻi tō te fenua e tō te tai, tei raro atu na hoʻi te tiaporo ia ʻoutou na, e riri rahi hoʻi tōna, nō te mea ʻua ʻite ʻoia e maʻa taime poto tōna e toe nei. E mea pāpū mai te ʻīrava, manaʻo ʻaita paha e faufaʻa i te tātararaʻa hau atu, mea nō te reira, teie taime nei, tē parau mai nei ʻo Pauro i roto i te puta ʻEfetia, haʻamauhia te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata nei, tā te Atua faʻanahoraʻa, i roto ia Ietu anaʻe. ʻO Ietu anaʻe. Tē pohe nei te tātauro, tē tiʻa mai mai te pohe, e ʻo tē hoʻi nei i te raʻi. E nō reira, te parau teie tā Pauro e faʻatae ra i tō ʻEfetia i terā ra tau. E parau atoʻa teie tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻatae i te mau tāvini o te Atua, mau tamariʻi a te Atua i te anotau hopeʻa, ʻia faʻaarahia te ʻevaneria, ʻia faʻaarahia te pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu. Nō te mea, ʻia ʻite atoʻa paʻi te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei, paraparau noa tātou te parau nō te Atua, te aroha o te Atua, te maitaʻi o te Atua. Tē faʻaara atoʻa mai ra rā te Atua, tē vai ra hōʻē ʻenemi, ʻenemi rahi te taehae, e tē ʻimi ra ʻōna te taʻata e pau iāna ra. Nō reira, tē faʻaʻite mai ra roto i te puta ʻEfetia, te parau, tē piʻi mai ra Pauro ia tātou, ʻia māʻiti te ʻēʻa tā Ietu i hōroʻa mai. ʻIa māʻiti tātou ʻo Ietu te faʻatere nō te nuʻu tā tātou e peʻe, tā tātou e auraro. Nō te mea, te tahi pae mai, tē vai ra te ʻenemi atoʻa, e riri rahi tōna i te taʻata e peʻe i te Atua. Nō te mea, i ʻaro na ʻōna ia Ietu i niʻa i te raʻi. E taua ʻaroraʻa ra, ʻaita i faʻaea noa i te raʻi, ʻua pou roa mai ʻoia i raro i te fenua nei, ʻua faʻahema ʻōna tō tātou nā metua mātāmua, ʻua riro iāna paʻi, ʻua hemahia te nā metua mātāmua, e tē hinaʻaro nei ʻoia, ʻia peʻe pauroa tō te ao nei i roto i tāna faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa rā i roto i te puta ʻEfetia, tē ʻite ra vau, tē faʻaara mai ra ʻo Paulo, e aha te faʻaotiraʻa tā tātou e ʻia maʻiti, nō te mea tē tiʻa atoʻa mai ra Ietu, nō te faʻatitiʻaifaro te mau mea atoʻa, te feiā e faʻaroʻo iāna ra, e noaʻa ia te ora mure ʻore. Teie te faʻaroʻo mai te feiā moʻa, tē tāpeʻa te parau nā te Atua, e tē faʻaroʻo ia Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Sam, ʻorometua, nō te mea tē poto ra te taime, e uiraʻa hopeʻa poto nō teie, i roto paʻi te piʻiraʻa a Paulo, ʻua hinaʻaro ʻoia teie ʻĒtārētia e nuʻu tāhōʻē i te tau hopeʻa, e ʻere ānei, ʻorometua? ʻOia, huru ʻĒtārētia ra, ʻo te tiʻa ia o te Metia i teie mahana, nō terā fā, ʻia tāhōʻē i tō te ao atoʻa nei, mā te māramarama maitaʻi, e te mea e tāhōʻē i te ao nei, maoti rā ʻo Ietu, te ʻevaneria mure ʻore, terā ia piʻiraʻa pūai, e faʻatae-noa-hia ra, i roto i te ʻApotarupo, i pene 14, ʻīrava 6, haere roa mai te ʻīrava 12, mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻaʻāfaroraʻa nā te Atua. ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo, pene 6, ʻīrava 9, terā feiā e tīaʻi noa ra, e nā ʻō ra, āfea ʻoe tāhoʻo mai ai tō mātou toto, āfea ʻoe haʻavā ai. Teie ia taua taime ra, tē piʻi ra te Atua, ʻia hoʻi mai tātou iāna ra. Ia vai, terā Atua, nāna i hāmani mai te raʻi e te fenua. E reo terā nō te Atua, te reo o te Atua ra, ʻo Ietu ia, e nā vai e tiʻa atu ra te reo o Ietu i teie mahana, nā te ʻĒtārētia, e tō te Atua hinaʻaro i te ʻĒtārētia, ʻia riro ʻōna ei nuʻu tāhōʻēhia ra, manaʻo hōʻē, manaʻo hōʻē, ʻōpuaraʻa hōʻē, e te reira, nō te faʻahanahana i te Atua, nō te faʻateitei i te Atua, riro atu ai te reira ei faʻahanahanaraʻa i te Atua, e hoʻi mai ai te taʻata atoʻa i te Atua ra, nō te mea ʻua ʻite ia ē, e Atua maitaʻi roa te Atua. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻIa haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, tae noa atu, ʻo tō atu ā te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei, terā vāhi, terā vāhi, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te here o te Atua. ʻOrometua, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru. Nā reira, ʻoia mau ʻApā, ʻia raʻa e faʻateiteihia tō ʻoe ra iʻoa. E māuruuru ā nō tā ʻoe parau, tā ʻoe i vaiiho mai, ei māʻa vārua, ei pape vārua, ei mōrī arataʻi atoʻa ia mātou, arataʻi pāpū ia mātou i roto i teie nei ao. ʻIa faʻateitei, ʻia faʻahanahana-noa-hia ʻoe i roto i tō mātou nei ʻāʻau, tō mātou Atua, e ʻia riro te reira ei ʻiteraʻa mai nā te taʻata e fāriuraʻa atu te mata ia ʻoe i te ʻiteraʻa atu ē, e Atua maitaʻi mau ā ʻoe, ʻo te au i haʻamorihia, ʻo te au i ʻāruehia, e ʻo te au ʻia fāriʻihia ei Atua nō mātou, nō te mea ʻo te reira te parau mau, nō ʻoe te hau, te mana, e te hanahana, e a muri noa atu. Tā mātou ia pure ia ʻoe, tā mātou e faʻatae atu nei te reira, nā roto i te iʻoa hanahana o Ietu. ʻĀmene.